Kinsa ra magud taon nga dili mo lihok nga wala man taon nagipanganak sa mga dato nga itlog. Maying adlaw na sab kanyang diha guys, welcome na sab diri sa akong vlog. Ug nga karon nga po na guys, kay nasudlan naman sa tagmayang espiritu diring dapita. Mo ngadto na sa butas sa akong gitubay nga kabaw kay ato na sang bakiruhan guys, kay medyo nihit na ipagkaon diri sa bukid guys. Ug nga ako ra gani nga paibog diri nga among area guys. Dili na mo adri agianan ra day namo diri guys. Nindot kay diri og view labi nagbahapon niya, dili kayo init nya hangin-hangin gamay, nindot kayo feelings panit guys ba. Kay bisag itom ta muraga hayahay kay paminaw. Ug nga kini laging bago pa lang ta nagsugod og vlog may kasugot kani ta nga tawo exit gyud ng kamera para nga di ka halata pagtalikod balik ko sa. Ug nga kaning dalan diri guys, bago pa lang guys na uga kay bago pa lang maniinit-init diri sa Mundapita kay sa gunson ra bang uwan gi kanatong December hangtod atong January guys. Mao kini nga area diri ang among agianan guys, bago pa lang gid sa nibantok dili na kayla aurora kalapog. Ug after many years nga pagbaktas guys, naabot na gud sa oma ni Papa guys. Na diri nga kabaw na ako gibutang ganin mga alas 2 na og itugaw nya akong gisuli karon mga alas 4 na kay akong murong pagkaruhan diri guys. Ug nga sa dili pa di ko mo padayon og yaw-yaw diri guys, kung wala pa ka naka-follow ning akong Facebook account paliho guys, magpakiluog na lang yung ko ninyo guys. Pa-follow, pa-share, pa-commenting akong mga video guys. Daghang salamat ninyo guys. God bless. O nga dili na ta maglangay-langay guys, ako nang gituyok akong kamera diri sa area nga gitrabaho ni Papa aron inyo makit-an kung unsa kadak-an ang gipugsa ni Papa nga mais dati guys. O nga shout out tay ko sa tanan nga mag-uuma nga nagkita na akong video diha. God bless ninyong tanan guys. Ay magkabalakam uswag ra ta pag abot sa panahon basta maning kamot lang gyud ta guys, dili ta magluya-luya kay kung magluya-luya ta wala tay makaon diri sa bukid. O nga kung makisgot gani kag umahan guys, dili guni sa lime ang pag-uma guys, kay imo paning hawanan hangtod nga madaro mapugsan ug nga imo na sa gatimanon ang imo mga tinanom aron nga dili ma-absent sa mga sagbot guys. Ug nga kung mahali na gani guys, baratuhon pagit pagpalit sa mga customer nimo guys. Grabe ka alkansi ning pag-umahan guys. Mao kami diri sa bukid guys, magtanom na gani sa Papa guys, dili gud ibaligya, amo ra gani konsumo tanan. Kaya kung ibaligya pa ninyo guys, grabe ka alkansi, dili makabawi si mong gasto. Ug nga balik ta diri sa akong gibuhat guys, naala ko nahagilap nga rainbow diri sa akong loyo samtang nagtuyok-tuyok ko sa akong kamera. Maong ako guys gibalik-balik diri og video guys aron nga makit-an sa akong video diri unya nga dunay rainbow diri sa akong duol. Nagpahibaw ni siya guys nga napoy uwanon niya moabot. Pero padayon lang gyud og tuyok-tuyok sa akong kamera dira guys, bisag taligsik na siya guys, gagmay nga mga patak sa ulan nga nito. Nga wala gid magpalibak ang ulan guys, pagkahuman taod-taod na ko nagtuyok-tuyok guys, ni ulan na gyud siya guys. Mong dagan gyud ko tus punuan sa sagingan ni Papa guys, kay nagkuha ko dahon saging kami akong gipadong samtang nagpaabot ko nga muhuraw ang ulan guys. Kaning dahon saging guys, dako kanig papili sa akong pag-eskwela dati nga nagbaktas mig pila o kapin oras gikan sa among balay padong sa akong eskwelahan sa high school. Kining saging nga dahon mo guni dakong gikatabang panahon ug mag-ulan kay dili man gid makapalit og payong ako ginikanan tong sa among kapubli. Ug nasadang nito ang naang uwang diring dapita guys. Nigawas ako diri sa akong gisilungan kay akong bakiruhan kadali ang kabaw diri sa gilid sa kasagingan kay duna pa yung mga kugon diri guys. Nilingkod ra gid ko dilag para ka minuto guys. Din tapos sa kay sa kabaw painom nga dusa pa kay oras na para ipahamutang na ning kabaw kay sirom na gid guys. Oras sa sad para paghikay para sa panihaponon guys. Daghang salamat sa pagtanaw na akong video guys. Kung wala pa ka-follow, pag-follow, pag-share, pag-comment ni akong video. Daghang salamat. God bless ug maayong adlaw ninyong tanan diha guys.